Hais nyob zoo cov phooj ywg zoo sawv daws, kuv los ntawm no kuv kuj los qhia txog ntawm kuv cov kua ntsw spring roll na. Cov no ces yog cov kua ntsw spring roll qab qab kawg nkaus li os. Nws daj daj li no rau qhov tias nws muaj peanut nyob rau hauv os, ces nws thiaj zoo li no yom. Qab kawg nkaus li na, kuv ua xwb los kuv twb yeej nyiam noj tshaj plaws li thiab os. Yog tias nej leej twg ho muaj party thiab ua party na, es nej ho ua tsis yeej los yog li cas yom, thiab nej ho xav noj xav sim kuv cov no no los nej kuj noog kuv tau na. Yog nej ua party no los nej ua tsis yeej los nej noog kuv tau es kuv mam li ua rau nej na. Yog kuv ua no ces kuv kuj yuav ua rau cov me nyuam thoob me lossis me nyuam thoob nrab ntawd yom. Es yog thaum tias nej coj mus, nej yuav ua ib pluag noj li ntawd no ces nej yuav ua ntau yam noj na yom, ces no kuv ua kiag ib thoob li ntawd ces nej coj mus txawb kiag ntawm nej lub rooj los table na yom. Ces leej twg noj ces leej twg los daus xwb yom, nej muab kiag rab diav los tso rau hauv xwb ces leej twg noj ces leej twg daus xwb na, ces khab seeb noj li os lawm. Ua li no mas thiaj yooj yim xwb os. Nej leej twg muaj party ua party loj no ces nej noog kuv, kuv mam ua rau nej na. Yog tias nej ho tsis nej los kuj tsis ua li cas os, tab sis mas yog thaum ti tes ti taw na, es kom nej ho nco qab xav txog kuv thiab na. Nco qab xav txog ib tug viv ncaus li kuv no thiab na yom. Ua cov kua ntsw spring roll no na yom. Kuv kuj ua cov kua ntsw egg roll thiab, kuv kuj ua cov ntawd thiab na, thiab kuv kuj ua cov no thiab. Ho yog hais tias ho xav noj kuv cov spring roll no los kuv kuj ua spring roll thiab, thiab egg roll thiab na. Yog tias nyiam no los kuj ho noog kuv thiab os cov phooj ywg. Thaum twg nej leej twg ho tias peb xav noj no ces peb kom nws ua xwb no los yeej tau na. Es no kuv yeej ua tau kawg rau nej os cov me phooj ywg zoo sawv daws. Cov no, muab tso ze no ces poob na yom. Ces nws zoo li no cov phooj ywg zoo. Qab tshaj plaws li os. Nej paub tias thaum yus muab tus spring roll ntawd es txiav kiag ob yav na, es muab coj los ntsw kiag mas so yummy lawm. Nej puas xav li kuv xav, nej puas muaj lub hlwb es twb xav tias qab dhau lawm no na. Es ntsw kiag noj mas qab tiag tiag li os. So yummy. Qab tiag hos.